mae'n ddrwg gen i. Wi jyst methu stopio chwerthin. Dwi wedi cael llyfr jokes newydd ac maen nhw mor ddoniol. Licach chi glywed un? Gret! Iawn te. Beth am hon? Beth yw hoff liw dafad? Melyn! Hei, mae hynna'n batgoffa i o stori. Stori am chwerthin a stori am ddweud jokes. Hoffech chi eich clywed hi? Wi'n caru adro stori. Un diwrnod, ymhell bell draw yn Affrica, roedd criw o ffrindiau yn sgwrsio o dan yr haul crasboeth. Roedd un ohonyn nhw, Heledd, wedi cael llyfr jokes newydd. Be sy'n edrych fel hanner pizza? Yr ail hanner siŵr iawn. Am joc dda. Dechreuodd y ffrindiau chwerthin, a chwerthin, a chwerthin, nes i bod nhw'n wan. Pawb hynny yw, heblaw am Harry Drian. Roedd golwg digon trist ar Harry. Gadawodd ei ffrindiau yn rowlio chwerthin, a mynd i eisteddd wrth fonyn coeden ar ei ben ei hun bach. Sylwodd Heledd bod Harry wedi gadael y criw ac aeth ar ei ole. Be sy bod, Harry? Cododd Harry ben ac edrych ar Heledd cyn dweud, mae dy jokes di'n ddoniol iawn ac mi faswn ni wrth fy modd yn cael rolio chwerthin fel pawb arall, ond alla i ddim. Pam ddim, Harry? Medde Heledd. Achos y ffordd dwi'n chwerthin. Be sy'n bod ar y ffordd ti'n chwerthin? Atebodd ei ffrind. Gofynnodd Harry Heledd wneud rhywbeth doniol iddi gael clywed ei chwerthyniad. Neidiodd Heledd ar ei thraed a dechrau dawnsio'n wirion. Dawnsiodd a neidiodd, trodd yn ei hunfan. Gwnaeth naid seren a roly-polis tan iddi ddawsio'r holl ffordd mewn i'r pwll dŵr. Dechreuodd Harry chwerthin a chwerthin. Doedd Heledd erioed wedi clywed Harry yn chwerthin. A'r gwir oedd, doedd hi erioed wedi clywed unrhyw un yn chwerthin fel hyn. Ti gweld? Meddai Harry. Dwi ddim yn chwerthin fel yr hyenas eraill. Mae sŵn od yn dod allan o fy nghegi pan dwi'n giglan, a does dim allai'n wneud ei newid e. Does dim angen i ti newid e, meddai Heledd. Falle bod y chwerthyniad i'n anarferol ym myd yr hyenas, ond mae holl anifeiliaid y byd yn chwerthin mewn ffyrdd gwahanol. Ddangosa i ti. Ac i ffwrdd â nhw i gyfarfod rhai o ffrindiau eraill Heledd. Haia Martha! Haia Croc! Meddai Martha'n fyrlymus. Snap! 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 Meddai Croc yn grocodeilaidd. Mae gan y ddau yma chwerthyniad unigryw, sybrydodd Heledd wrth ei ffrind, ond doedd Harry ddim yn ei chredu hi. Rosa di? Y munud nesaf, cododd eliffant mawr allan o'r pwll mwdlyd, gan godi drwnc i'r awyr a ddasgu mwd dros Martha a Croc. Cafodd y ddau sioc a hanner. Ond roedden nhw'n meddwl bod hyn yn ddoniol iawn, iawn, iawn. Ac ymhen dim, roedd y ddau yn rowlio chwerthin. Ac roedd gan Martha a Croc ffyrdd cwbl unigryw o chwerthin. Roedd Martha yn swnio fel ei bod hi'n hanner sgrechian a chanu. Ac oedd Croc yn swnio fel brogan ugian. Ar ôl i Martha a Croc stopio chwerthin, esboniodd Heledd wrthyn nhw nad oedd Harry'n hoffi chwerthin, achos ei fod yn poeni bod ei chwerthyniad yn wahanol i bawb arall. Twtlol, meddai Martha yn ysgan. Disgwyl tan i ti glywed Elwyn yn chwerthin. Does neb yn chwerthin fel Elwyn. Ar munud nesaf, neidiodd Martha ar ben Elwyn a dechrau cosi tu ôl i'w glistio fe. Yn sydyn, dechreuodd pobman grynu, dechreuodd y pwll mwd grynu, a dechreuodd Elwyn grynu, ac mi wnaeth y ddeiar a'r coed grynu. Ac yna,
Brwydrodd y sŵn rhyfedda a mwyaf doniol a hapus glwsoch chi erioed allan o drwnc elwyn. O glywed y sŵn doniol yma, dechreuodd pawb chwerthin gan gynnwys Harry. Oedd. Roedd chwerthyniad ffrindiau newydd Harry I gyd yn wahanol iawn i'w gilydd, a phawb wrth I bodd eu bod nhw'n wahanol hefyd. Ond dyw hynny'n gret. Ac nawr, yng nghwmni ei ffrindiau newydd, roedd Harry'n hapus iawn I fod yn wahanol hefyd. Mae pob person a phob anifail yn edrych ac yn chwerthin yn wahanol. Sut chi'n meddwl mae Jac-Y-Do yn chwerthin? A iarfach yr haf? Wel, beth am I ni glywed? Mae'r ateb yn y gan. 1, 2, 3. Dyma hi. Mi welais Jac-Y-Do yn eistedd ar ben to, hetwen ar ei ben a 2 goes bren, ho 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 ho. Ho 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 ho. Mi welais iarfach yr ha yn mynd I werthu ffa, fe'i gwerthodd yn rhes ond collodd y pres, ha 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 ha. Ha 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 ha. Hyn fwnci bach o lun a aeth I dynnu lun, edrychodd yn syn a chwarddodd fel hyn, hi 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 hi. Hi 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 hi. Hyn geiliog dandi do, a redodd i'r cwt glo, mi welodd gi mawr a gweiddodd fel cawr, go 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 go. Go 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 go. Dwi'n caru Canu a stori dda. Ydych chi? Gwych. Tan tro nesaf felly. Hwyl fawr!